al equipo, a cada uno, desde el que pone la base de las llantas hasta el mecánico. Gracias a mi camarada Federico, que es el motor de él. Vamos a seguir con él para que lo sepa. La verdad sí, muy buenos corredores, gracias a Dios, primero. Yo creo que todas las vueltas son complicadas, sobre todo por la presión, ¿no?, que está llevando de la otra persona, y le agradezco a Dios de veras, por la oportunidad que me da un poquito de subirnos con él. La verdad es que me quito el sombrero por todos, tanto Camarena, Luis Camarena, como Carlos Olmos, como Dingo Flores, como Jay Manning, Oscar Salazar. Todos ellos de verdad son unos excelentes pilotos y fue de gran bendición haber corrido con ellos. Yo sé que uno no decide quién gana, definitivamente, no hay nada escrito. Sabemos que tenemos un Dios que Él sí sabe cómo son las cosas. Por ahí dicen que el origen del off-road fue aquí en California. Sí, de casi 50 años corriendo carros, ¿no? Hay chavos que sus abuelos corrían en aquellos tiempos. Entonces creo yo que lo traemos en la sangre, ¿no? Y la gente que viene del interior y nunca ha visto esto, cuando ve las carreras, no tanto el carro, porque el carro pues, se les hace normal, pero cuando ven las carreras se emocionan y se envician, ¿no? Como todos estamos envenenados con esto, ¿no?